ivakacacabo. Na wekaqu Lavoni, kua ni qai vakacalakataka na gauna. Na veivakatulewa kece o biuta i vuravura. Na vakatulewa matautaudua me vakaio dua na tamata, lesu ga vua na Kalou. Na gauna sa vo voleka sara. Sa voleka ni lesu mai na Turaga. Raica na veivakatakilakila ni bula eso. Sa yaco tu na noda vuravura. Kalou sa tuvatuva ka mai lomalagi. Because he cares more than you care. E kauwaitaki iko dina Lavoni. E kauwaitaki iko dina na wekaqu na bogi edaidai. Na vanua cava o vakarorogo tiko mai kina. Ke o tu mai vakayawa, na wekaqu, toso voleka mai. Kakua ni lako calata na gauna qo. Ke o lako calata na nona veitalevi na Kalou ki na nomu bula. Sa na sureta sara tiko na tamata ni Kalou. Gusu ni vosa ni Kalou vei keda na bogi edaidai. Kerea meda na cuva sobu ena masu. Keimami vakavinavinakataki kemuni Turaga ena bogi edaidai. Ni rawa ni oni mai vakatara me keimami mai tiko ena loma ni koro vakaturaga oqo, me keimami rogoca kina na domomuni na Kalou. Na domo a buli kina na lomalagi kei na vuravura. Na domo era se vakarorogo tu ga kina na veika bula ka buli kece ga. Na domo Turaga ena vakatulewa tiko ena dela ni gauna oqo. Na domo tale ga keimami na lai duri kina ena matamuni na Turaga. Ni vosa vei keimami ena bogi edaidai, me rawa ni keimami suka tale katoa ena matamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na Yalo Tabu. Nomuni na vakauta na kaukauwa ni nomuni vosa ki na veiyalo yadudua era tiko ena loma ni koro oqo. O ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Me keimami na vakila Turaga ni se bera ni veisau na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Mai masu ena vakavinavinaka ena yaca e dua bau, na yaca ni bula, na yaca i Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi ni siga edaidai ni da rawa ni mai sota ena loma ni koro vakaturaga oqo i Lovoni, me da mai rogoca kina na vosa ni Kalou. Kila ni sa oti tiko na veikidavaki. Sa veikidavaki saka tale tiko ena loma ni vanua vakaturaga na turaga na Tui Wailevu, ena kena dravi, Okani kei na mataivalu. Veikidavaki saka tale tiko ga vei kemuni na veitiki ni yago i Karisito. Vinaka vakalevu na noda tiko rawa ena bogi ni siga edaidai. Na bogi au tiko sara mai Nadi, au qai vuka tiko ga mai na mataka nikua. Meu mai rawa ni vakaitavi ke, keitou sa yaco mai Natovi, sa qai kilai ni noqu tikiti ni lori e se tu ga mai Suva. Qai lako na kena veitalanoa meu rawa ni gole mai. Dua na ka na nona sasaga na vu ni ca me vakataotaka na noda sokalou ena bogi nikua. Ia se bera vakadua ni qaqa na tevoro ena nona loma ni bai na Kalou. Au vakavinavinakataka tiko nodratou bula na tabacakacaka ni ovisa. Ko Vula kei kemudrau na veiwekani, nodratou escort-taki keitou mai. Keitou sa biubiu tiko mai ni sa lai voleka sara toka na 7. Ena vinaka vakalevu sara na kena vakatotolotaki na neitou yaco mai. Rawa ni mai vakaitavi kina na yakavi ni siga nikua. Sa iotioti tale tiko ga ni bogi ni na noda rogo ivunau ena veivakalotutaki e vakayacori tiko na noa, karua ni bogi nikua. Vica na ka au dau vakadewataka ni bera niu dau vunau ena veivakalotutaki. Matai, na bogi nikua ena sega ni na lesu tale mai. Rawa ni da na qai veitalanoataka ga na ka e yaco kina, ia sa na sega ni na lesu tale mai. Ke sega ni lesu tale mai na bogi nikua, e dusia vei keda ni da sa lako tiko i liu. Ia na ilakolako eda lako tiko kina, e sega ni da na lako tu ga, dua na gauna ena lai cava. Sega wale ga ni na cava vakaveitalia, eda na tatamusuki. Sa tekivu me vakabuawataka tiko mai na vu ni ca ki na noda bula ni lekaleka na bula. Sega ni balavu. Era kaya na daunivolatabu ni vaka wale ga, kaya o Jemesa, e vaka wale ga na kabu. Rairai ga mai vakalailai, seavu tale yani. Kaya na Kalou vei Aisea, vakacegui ira mada na Isireli. Kaya o Aisea, na cava meu vakacegui ira kina? Tukuna vei ira ni sa vaka wale ga na co na tamata. Tubu ga mai se, cilava na matanisiga, malai, kabira tale yani. Vakamacalataka na daunisame ni vaka ga e rau veisau yadra lewe rua ena bogi. Sa rui lekaleka na bula. Na bula lekaleka oqo me matata kina na nomu ilakolako lesu. Eda na lai duri kece ena mata ni Kalou. Ni da raica tiko na ka sa yaco tu ena vuravura, sa voleka dina ni lesu mai na Luve ni Kalou. Sa sega tale ni qai dua na ivakatakilakila me vosa kina o Jisu me se bera ni yaco. A vakayacori tiko na ivalu, na veimusumusuki me ra vakawati, na veivakawati na tagane kei na tagane. Tukuna o koya e dau nanuma na gauna ni Loti. Gauna ni Loti, era vakawati kina na tagane kei na tagane, yalewa kei na yalewa. Dau nanuma na gauna nei Noa. Noa, vunau ena 120 na yabaki, sega vakadua ni dua e veivutuni. Koya sara ni o rogo ivunau ena nomu loma ni valenilotu, na vakatulewa ga mo veivutuni, sa na veidredre baleta sa ivakatakilakila na nona voleka ni lesu mai o Jisu. Na uneune sa lako tu ga na gauna oqo. Batabata ni loloma. Kakavoravora ni bula ni vakawati. Sa dusia tiko vei keda ni sa voleka ni lesu mai o Jisu. Kaya tiko o Paula, keu okata na qaravi Kalou me yaga ga kina vei au na bula oqo, au sa na tamata vakaloloma sara ga o yau. Matalotu vaKarisito cava o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Ia na ka bibi mo lesu bula vua na Kalou. Ya na ka e vakayacori tu kina na veivakalotutaki. Na veivakalotutaki na kena ibalebale ga me vakatudonutaki na tucala. Se lako tani mai na buto, me lako mai na rarama na tamata. Nomu biuta e dua na vakatulewa me rawa ni kalougata kina na nomu ilakolako lesu vua na Kalou. Na bogi edaidai au na vunau tiko ena dua na talanoa rogo levu, matata vakavinaka vei keda. Na italanoa ka tiko ena Marika wase 5, na tikina ga e 34. Vaka tiko qo na kena rorogo. A sa kaya vua ko koya, na luvequ yalewa, sa vakabulai iko na nomu vakabauta, mo lako ena vakacegu, ka mo bula mai na nomu mate ca. Tukuna tiko vei keda na kena iVola Tabu vavalagi, and he said to her, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of your affliction." Na italanoa eda rogoca tiko edaidai, na italanoa me baleta na marama turu drabalavu. Na mua ni talanoa sara, ni sa lai vakila o koya ni ka dina na vakabauta. Au na via vunau tiko ena dua na ulutaga lekaleka ena bogi ni siga edaidai. Ena taura na kaukauwa ni nomu vakabauta mo vakila ni ko na ciqoma na kaukauwa ni Kalou. Se via tukuna tiko ni ko, it takes faith to release God's power. Na kaukauwa ni Kalou e se bera vakadua ni veisau. Ena sega ga ni na veisau. Na kaukauwa vata ga e vakatucaketaki Lasarusa kina, se bera vakadua ni veisau. Na kaukauwa vata ga ka bulia kina o koya na lomalagi kei na vuravura, se bera vakadua ni veisau. Ia ni o vinakata mo vakila na kaukauwa ni Kalou oqo, na taura na nomu vakabauta. Au kila ni da sega ni dua vei keda e sega ni lako curuma na dredre. Rawa ni o lako mai na bogi edaidai, o kauta tiko mai dua na dredre, dua na ivalu o valuta tiko, o vinakata me o mai sotavi. Au via kaya vei iko, iko na lesu tale katoa na bogi edaidai. Ia mo cakacakataka na nomu vakabauta. Sega ni dua ena lesu tale lala ena bogi edaidai. Vei kemuni na vakarorogo mai ena veiyasai vuravura. Na vula sa oti au a tiko voli i vale, sa qiri mai e dua na marama mai na ICU mai Suva, qo na vanua ni davo ira na tauvimate bibi. Isa, ni talatala, na luvequ yalewa sa davo tu ga na ICU. Sa ratou kaya na vuniwai me sa cavu na misini, o koya sa mate. Au sa kerea tu ga ke rawa ni biu tale tu mada na misini me dua tale na siga. Au kerekere ni talatala ke rawa mada ga ni o masulaka mai na luvequ. Sa mani masulaka mai na, masulaka na luvena gone yalewa. Na gauna sa oti kina na masu, ratou qai vakila na vuniwai ni sa lesu tale mai na icegu. Mami qai lotu tiko na gym, ni oti e dua na macawa, sa ratou lako yani na matavuvale qo, ratou sa kaya, na gone yalewa qo ko sa davo tu na ICU. Sa tukuni me sa cavu na misini ni sa mate, qai bula tale. Au kaya, qori e sega ni ka vou. E cakava tiko na Kalou na veivakurabuitaki. Ko au kaya tiko na bogi edaidai, ena taura na nomu vakabauta me rawa ni o sarava na kaukauwa ni Kalou. Eda gadreva kece na kaukauwa ni Kalou. Sega vakadua ni dua e sega ni gadreva. Ia na leqa ga e tiko ni da sega ni dau vakabauta. Baleta ni sa tekivu me lako mai na veimataqali ka e vuqa ena vuravura, da sa lai raica na veika e bulia na tamata, da sa lai nanuma ni sa yali kina na kaukauwa ni Kalou. E dua mada ga na kaukauwa ni Kalou, keirau sa vodo tiko mai na waqa, au sa rai vaqoka, na loaloa kece sa tarai Viti Levu tu ga. Sa kaya tiko vua dua na turaga, na o loaloa kece e dodonu me tiko mai Ovalau, sa vakatikitiki kece mai me lako ga i Viti Levu, me rawa ni saravi ga nikua na kaukauwa ni Kalou. Taura na nomu vakabauta. E dua na ka bibi na vakabauta, kevaka o tukuna mai vaqo vei au ni talatala, sega tiko na vakabauta. Sega, na gauna o qai o buli kina, na Kalou sa biuta tiko mai vei iko e dua na ivakarau, a measure of faith. Ka ga mo cakava o qai o buli, sa tara cake, to develop that faith. Gauna tara cake kina o qai raica na veika lelevu ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Sa da lako ga ena noda vakabauta na Kalou. So na gauna da dau kaya, meu lako na matalotu qo na qai lai vinaka na noqu qaravi Kalou, sega. Sega ni dua na matalotu e ca. Au na Kalou se vakalougatataki au ga na loma ni lotu Wesele. Sega niu qai mai kalougata na loma ni All Nations. Ka kece au gadreva se sotavi au ga na Kalou ena loma ni lotu Wesele. Na ka ga au cakava, au tara cake na bula ni noqu vakabauta na Kalou. Na cava o lako tiko mai kina na bogi edaidai? Se o vakarorogo tiko beka mai na yasai vuravura cava, yasai Viti cava? Dua na ka o valuta tiko sa sega ni valuti rawa. Dua na dredre o lako curuma tiko sa sega ni wali rawa. Na kena bogi edaidai, iko na sarava na kaukauwa ni Kalou. Kevaka o ga vakaio, mo cakacakataka na nomu vakabauta. Dua na sere dau laga tu, vakabauta na Kalou. Kena vavalagi, have faith in God for the answer. Ni gauna ga o vakabauta kina na Kalou, o na raica na isau ni nomu taro, na iwali ni nomu leqa, ena vakarautaka na Kalou. Koya e voleka toka qori e Same, o au na isulu o Tokara. Koya sa kila tiko na ka o lako curuma, sa waraka tiko ga o koya na nomu vakabauta na Kalou. Siro mai o Jisu na ulunivanua ni veivakamataliataki, na Maciu wase 17. Yaco mai ra sa tagi yani e dua na tama ni gone, isa, noqu Turaga, na luvequ e tauvi koya tiko na mate qo na manumanu soni. Dau kolotaki koya na buka ena loma ni wai. Au kauti iratou mai vei iratou, kauti koya mai vei iratou nomuni tisaipeli, qai ratou sega ni rawa ni vakabulai koya. Qai tukuna o Jisu vua na turaga qo, na luvemu ena bula kevaka o vakabauta. Qai vakila o koya ni lailai tu na nona vakabauta, qai kaya o koya, Turaga, ni vakalevutaka na noqu vakabauta. Qai vakabula na luvena na Turaga. Tukuna vaqo ko Jisu vei iratou na itabatamata yalo vakatani. Vakacava na dede ni noqu tiko vata kei kemudou? Sega ni talave rawa cake na vakabauta. Kalou ena sotavi iko na bogi edaidai kevaka o vakabauta na Kalou. Tauvimate kece na Kalou na vakabulai iko nikua. Dredre ni matavuvale, leqa ni bula vakailavo, qori na nona bisinisi na Kalou. Cakacaka tiko beka o vinakata na promotion, qori na nona bisinisi na Kalou. Ka ga o cakava, vakabauta na Kalou. Vakabauti koya na bogi ni siga edaidai. Na gauna sa ra lako tiko mai kina na Isireli, qai sa gaga na wai. Sa ra vaka, voleka ni ra vakaviriki Mosese na vatu. Ra kaya vei koya, keimami na mate kei ira na neimami manumanu kei na neimami kawa. Sa gaga na wai. Qai tagica na Kalou o Mosese. Qai dusia e dua na kau na Kalou, qai tukuna vei koya, taya ga kolotaka i wai. Na gauna ga e lutu yani kina i wai na kau oya, na wai gaga ya qai veisau me kamikamica. Ra gunu kina na milioni na Isireli, na manumanu era bula. Au qai tovolea meu vakasamataka, kevaka me lako ga o Mosese, lai taura tu ga na kau ya, lai duri tu ena bati ni wai. Sega ni na kamikamica rawa na wai ya. Baleta na vakabauta e dua tiko na kena isa ni drua na cakacaka. Vakabauta ena mate kevaka e sega na cakacaka. Faith without works is useless. Qai taura o koya na nona vakabauta. Se bera vakadua ni raica o Mosese mai Ijipita me dua na kau me kolotaki i wai, me vakaotia na gaga ni wai, me qai kamikamica. Se bera vakadua ni raica. Na vakabauta ga qai kolotaka kina o koya na kau ya. Au kaya tiko nikua, e taura na kaukauwa ni vakabauta. It takes faith to release the power of God. A tukuna mai vei au o vuniwai valenibula, ono na vuniwai specialist. Au sa paralasi tu. Ua 20 vakacaca na udolu na ilavo sa saumi ena private hospital meu bula. Final na nodratou vakadidike na vuniwai, ratou kaya, na suitu ni dakumu sa vuca. Iko sa na sega tale ni qai taubale rawa vakadua me yacova na nomu mate. Wheelchair taki mai vale. Ka kece ga sa caka, vakasilimi, vakani, vakaisulutaki. Ratou sa tekivu oca na noqu veitinani. Dua na siga au sa kaya vei iratou na veitinani, dou tabaki au niu sa paralasi tu. Dou biuta na Facebook me ra kila, ra tabacakacaka sa paralasi. Dou tabaki au na wheelchair me sarava kece na vuravura niu sa paralasi. Dou na tabaki au tale niu sa na tu cake ena itutu ni vunau meu vunautaka na kaukauwa ni Kalou. Ka-5 ni siga ni vula o Maji, 2020. Qai ratou baci lako yani na veitinani me ratou lai keveti au i valenisili. Au sa duri tu ena yasa ni loga. Koya sa mokota na yavaqu na toloqu, ratou sa veitagi cake. Ka-5 ni siga au tu cake, ka-18 ni siga lockdown o Viti na pandemic, ka-20 ni siga, Siga Tabu, Au sa vunau na television, meu tukuna i Viti, vuravura, na Kalou e se bera vakadua ni bau veisau. Koya na Kalou kaukauwa, ena taura na vakabauta. Me rawa ni release-taka the power of God. It takes faith to release the power of God. Au vakila, I can sense within my spirit that God start to speak to you tonight. Iko na vakarorogo tiko mai valagi. Kensa ni sucu, cegu oca, leukemia, na mate qo ka sega ni rawa e valenibula. Se bera ni kunea rawa tiko o vuravura na wai ni mate ni kensa ni dra. Au vinakata meu tukuna vei kemuni edaidai, o vuravura ga e sega tiko ni kunea. Mai lomalagi kei na Kalou, 2000 na yabaki sa oti, sa kune rawa mai na delana o Kalivari na wai ni kena ikuita, eda sa vakabulai kina. Na mate cava ga e tauvi iko tiko na bogi nikua, it's a night of miracle. Kalou ena cakava e dua na ka levu ki na nomu bula. Na cava o gadreva tiko? Vakabauta na Kalou. Dua na ka, na kaukauwa ni Kalou. Sa qai toso cake tiko ga na kaukauwa ni Kalou. Se bera vakadua ni veisau. Ka lelevu ena cakava na Kalou ena loma ni koro vakaturaga oqo. Vakabauta na Kalou. Dua na ka, na kaukauwa e tu vua na Kalou oqo. Tagi tiko o Patimeo na mataboko ni gauna sa rogoca kina o koya, baleta ira na mataboko, ira dau vakayagataka vakalevu na nodra vakasama kei na daligadra. Na siga qai dabe toka o Patimeo, sa rogoca o koya na levu ni domo ni yava. Sa taro o koya na cava sa yaco tiko e Jeriko. Cava sa vakina oqo na levu ni rorogo ni yava e takoso e mataqu? O Jisu na kai Nasareci, koya sa lako tiko oqo. Qai na yatuvosa ya sa vakatakata cake na vakabauta nei Patimeo. Qai kaya, Jisu na luve i Tevita, lomani au mai. Ra kaya na tamata, galu, mataboko. Ira tale ga era leqa tiko. Toso cake na domona, Jisu na luve i Tevita, lomani au mai. Qai vaka mai qo ko Jisu, lako mai ke vei au. Cici yani na mataboko oqo e matai Jisu. Qai kaya vua o Jisu, tukuna ga mai vei au na cava meu cakava vei iko. Sega ni qai vaqo o Patimeo ni qai lewa ga. Kemuni ni kila na cava e yaco tiko vei au, lewa na cava ni cakava. Sega. Tukuna mai na cava meu cakava. Kaya o Jisu, kaya o Patimeo, meu rai, Lord, I want to regain my sight. Kaya o Jisu, receive your sight. Ni raica na kaukauwa ni vakabauta nei Patimeo, o Jisu e release-taka kina nona power, nona kaukauwa. Au kaya tiko, it takes faith to release the power of God. Ni ko so sa sega ni sarava rawa tu na kaukauwa ni Kalou. Baleta ga ni ra sega ni via vakabauta. So sa lai vakabauta tale vakalevu na tevoro ka lailai na nona vakabauta na Kalou. So sa lai nanuma tale ni kaukauwa na tamata, e malumalumu na Kalou. A yaco tu na gauna oqo. Rerevaka tu na tevoro. Leqataka tiko na ka e cakava na tevoro. Na tevoro e ka lailai o koya, e ka levu na maina. Kila vakacava talatala, baleta e biu o koya me itutu ni yavamu. Me rawa ni logaloga vinaka tu na yavamu ni o butu iko, sega ni o vakila e dua na ka, kena ka lailai. Baleta ga ni yali nomu vakabauta, o vakalevutaka tiko kina na tevoro. Sega ni dua na pawa tu vua na tevoro. Baleta na pawa mada ga tiko vua i Setani, a solia ga na Kalou. Qai limit-taka. Ni sa raica o koya ni sa lai yacova na nona limit, sega ni rawati Jope, a qai lai kere pawa tale o koya vua na Kalou. E sega ni dua na ka, o Setani sega ni tiko vua na lewai koya, lewai koya tiko na Kalou. Ra boso tu mai lomalagi sa lako yani o koya. Tukuna vaqo ko na Kalou vei koya, iko vakanananu tiko vua noqu tamata o Jope. Tukuna o koya, sega li ni yaga vei Jope na nona rerevaka na Kalou? Sa viribati koya na nona vale, na ka kece, na veiyasana kece ga, yaco kina me tamata vutuniyau na vanua. Qai kaya o koya, soli koya mada kina leqa. E kerea tale e dua na pawa o Setani. Sega ni dua na pawa e tiko vua na tevoro, baleta na pawa mada ga e tiko vua e solia ga na Kalou. Ia so qo e takosovu ga na ibulubulu, duri na vuci ni yagona. Ya na pawa ga ni nomu vakasama. Tukuna vaqo ko Setani, soli koya mada kina ligaqu. Lako, qai yalana tale na Kalou. Lai vakatovolei koya. Kua ga ni o kauta tani na nona bula. Raica? Na ka kece vakacakava o Setani, sa kila tiko o koya na nona limit. Baleta na pawa ya solia ga na Kalou. Ka tiko vua na Kalou na pawa ko ra vakafenisi tiko kina na tevoro. Vakacava mo sa lako ga ki na pawa ko e ka dina, ko e lako mai vua na Kalou? Sa qai Jope tu o koya e yacova ni sega ni rawata, sa vaotia kece vakadua. Sa qai double-taka tale na Kalou vei Jope na veika sa yali vua. Baleta na kaukauwa e tiko vua na Kalou. Koya nikua, taura ga na nomu vakabauta me release-taka vei iko na pawa e tiko vua na Kalou. Ni da qai soqoni tiko e Lovoni nikua, kei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, sa kila tiko na Kalou na cava o lako curuma. Ena taura e dua na vatagedegede ni vakabauta me rawa ni o release-taka kina vei iko na ka sara ga o gadreva tiko ena gauna oqo. Ka dina na Kalou, kemuni na wekaqu Lovoni. Ke o vaqara e dua na ka dina mo ravi kina, na Kalou duadua ga. Kena vo kece ka lasulasu. Wili kina o iko vata kei au. Dua na qase mai na koro dau vakatokai tu me yacana o Stila. Se bulabula. Nona ilakolako, na ka kece ga vakacakava sa vaka ga tu ga ni Stila. Sa lai kena turaga. Sa lai davo toka o koya. Sa vuce tu na yavana, na ligana. Sa qai vakaisaisa tu na qase qo. Isa na maqo ni sa dreu. Sa qai kamikamica. Ia na tamata ni sa qase, sa qai vakasisila. E dua na ka dina na pawa e tiko vua na Kalou. Veika lelevu, veika vivinaka. Na gauna oqo ka vei ira kece na tamata era marautaka tiko na bula ena vuravura oqo, ira ga na tamata era vakabauta na Kalou. Ni se taucoko tiko na nona vakatulewa na Kalou ena dela ni vuravura oqo. Katuba tata sogosogo. Au na vica na yabaki sa oti, au tiko noqu valenivolavola, sa curu tu e le ciwa na marama vata kei na dui luvedratou. Talatala, ratou na dui luvei keitou qo sa sega tu na nodratou koronivuli. Kerea ni veivosakitaka mada na nodratou koronivuli. E dua na tavalequ, o George Tabua, o koya principal tiko i RKS. Au taura talevoni qiri RKS. Taura mai dua vosa vei principal. Taura mai o koya na talevoni, au vosa sara qo, qase levu ga ni All Nations. Tavale. Oso sara tu ga noqu vakasama na nodra curu tiko mai na gonevuli. Niu rogoca na domomu qo, dua na vakacegu levu tarai au. Au kaya vei koya, sa vakarau vutu tale yani qo na ulumu. Na cava ya? Ciwa na gone tu sara ga qo noqu valenivolavola, sega tu nodratou koronivuli. Tukuna o koya, a vica na kedratou maka? Au sega ni kila Josi na kedratou maka. Au kila dratou lako mai meu mai veivosakitaka dratou koronivuli. E kea tavale, 480 qai curu mai RKS. Au kaya, au sega ni se taroga na kedratou maka. Vakacurumi ratou mada ga yani. Sa qai kaya o koya, vola mai nodratou ivola me ratou kauta mai vei au. Sa qai vola nodratou ivola, ratou kauta, cici vaka vei principal. Lako yani taura principal, sa lai kila o koya ni au vola na ivola ya. A qai vakatarogi ratou. Qai kidacala sa taqiri tale na talevoni na tavalequ mai RKS o principal. Tavale, dua vei iratou na gone qo ka e 80 ga na kena maka. Au sa kaya vei koya, Joji, o iko vakabauta tiko na Kalou se sega? Kila na Kalou dau vakayagataka na veika beci me saravi kina na nona kaukauwa. De daru sa na sogota tu vua dua na prime minister na nona vuli. A galu tu o Joji. A qai tukuna o koya, sa donu. Au sa na vakacurumi koya. Tukuna vei iratou me ratou lesu kece tale mai vei au. A ratou lesu yani, ratou lesu. A cava tukuna vua principal, keitou sa curu. A donu. Au via tatauna ga vei kemudou e dua na ka. Sa na lai tatu i tabamudou qo na RKS e ligamudou, RKS, mo dou kila tiko ni dou a curu vavanua. E kila ko na gone 80 na kena maka ya, sa qasenivuli tiko qo mai Sigatoka. Ena taura ga na vakabauta me rawa ni sarava na kaukauwa ni Kalou. Rawa ni nomu italanoa sara ga ya. Tama, tina, gone ulumalumalumu beka na luvemu, au via kaya vei iko na Kalou e kila tiko na cava me cakava. Vakabauta na Kalou. Taura ga na noda vakabauta na Turaga. Ni ko sa vaka eda biliraki ira na luveda, ni ra sega ni vuli vinaka se sega ni rawa ka vakavuli. O iko lade ga mai na yasana ni vakabauta na Kalou. Kalou na vakayagataka na veika beci me vakadinadinataki koya kei na nona kaukauwa ni se bera vakadua ni veisau. Se bera ena sega ga ni na veisau na kaukauwa ni Kalou. Ni o vinakata mo vakila ki na nomu bula, ena taura na nomu vakaio mo vakabauti koya. Na qai raica na kaukauwa ni Kalou. Cauravou, davo tu na mata ni vale isoro mai lagilagi. Veiwekani, 40 vakacaca na yabaki na nona lokiloki. Qai rogoca o koya ni rau sa lako yani o Pita kei Joni, sa tekivu me kerekere na loloma. Kaya o Pita, sega vei keirau na siliva se na koula. E dua ga na ka e tiko qo vei keirau, keirau na solia vei iko. Na yaca i Jisu Karisito na kai Nasareci, tucake ka lako. Sega ni vaka tale qo na cauravou ya. 40 na yabaki, meu tucake vakacava? Meu lako rawa vakacava? Na dela ga ni nona vakabauta, qai lade rika, vakarokorokotaka na Kalou. O vinakata mo sarava nikua na kaukauwa ni Kalou? Au sa masu tiko mai, au kila ni sasaga tiko na vu ni ca me takoso, meu kakua ni yaco mai, baleta sa biuta tiko vei au na Turaga. Tukuna vei ira, sega ni dua na lesu tale lala. Na bogi edaidai, au na saravi kina na nodra bula, kevaka wale ga era vakabauti au. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua ena dela ni nomu vakabauta. Ka levu e rawa ni cakava o koya ki na nomu bula ena bogi ni siga edaidai. Na gauna sa tukuna kina o Pita, tukuni vaqo, ratou a qoli tu mai na bogi lai mataka. Sega ni dua na ka e rawa. Eda vakaraica tiko nikua ni sa tekivu drava na bula ni kai Viti. Drava na noda bula ni veiwekani. Sa drava na noda bula ni veirairaici. Sa yali kece ya, sega ni a vakavuna na vuravura se na tevoro se na draki. Baleta ga ni da sa sega ni vakabauta na Kalou. Ka lelevu e rawa ni cakava na Kalou ena loma ni koro oqo, Lovoni. Au kila ni o dau rogoca na italanoa ni vanua vakaturaga oqo, ni vanua dina ni qaqa. Sega ni dua na mataivalu e valuta rawa na vanua oqo. Io. Se bera ni veisau na kaukauwa ya. Rawa ni vakalesuya tale mai na yasana vakayalo na Turaga. Kevaka eda vakabauta ga na Kalou ena yakavi nikua. Na gauna sa solia tiko kina vei au na Turaga na message qo. Baleta au na noqu vanua na veivakalotutaki, rau ulutaga leleka ga. Qai sa solia vei au, au kila ena gadreva tiko na Kalou meda raici koya ena dela ni noda vakabauta. O ratou o Pita, ratou sa biuti Jisu, ratou lai qoli mai na bogi lai mataka. Sega ni dua na ka e rawa. Lako yani o Jisu ni sa kida tu na mataka, ragone, dua na ka e tu vei kemudou? Sega. Dua na ka dou rawata? Sega. Drava, lala, luvaiwale. Kaya o Joni, Pita, na Turaga sa tu mai e vanua. Kaya vaqo o Jisu, dou sudra ga yani wai titobu, dou bolata na lawa ena matau ni waqa. Kaya mai o Pita, Turaga, keitou qoli mai na bogi ka sigavaka ena vuku ga ni nomuni vosa. Lord, we toil all night till day breaks, and we caught nothing. According to your words, we will cast down the nets. Na vosa gona ni Kalou ko e bulia na vakabauta. Iperiu 10:17. Ni sa rawa na vakabauta na vakarorogo, na vakarorogo na vosa ni Kalou. Faith comes by hearing by the word. Au vunautaka tiko na vosa ni Kalou, na vosa ga ni Kalou qo ena bulia na nomu vakabauta, na vakabauta qori ena tosoya na veiulunivanua dredre ki na nomu bula. Ka lelevu ena cakava na Kalou ki na nomu bula nikua. Kila na vakarorogo tiko mai qo ko Mata, sa lai valu, ni bula vinaka Mata. Dredre tu na dau approve ni visa ni lako Australia. Rau masulaka na visa ni luvena. Tukuna o koya, isa Mata, sa tu kina na visa. Qo na loma ni bai e rawa kina na ka kece ga, ena taura ga na nomu vakabauta na yakavi ni siga edaidai. Se bera vakadua ni dua na ka e sega ni rawa ena nona lomanibai na Kalou. Dua na gauna au dabe tiko i valenivolavola, sa lako yani e dua na marama. Tukuna o koya vei au, "I talatala, o ratou na Provident Fund, au lako vei ratou, ratou qai sega ni solia mai na noqu ilavo." Keirau mani masu. Au vosa ga vua na vosa vakaparofita. Lako. Tukuna vei ratou na Provident Fund me ratou solia na nomu ilavo. Au sa vakamatua ni qai lako yani, ratou sa na waraki koya tu mai me ratou solia na nona ilavo. Koya na vakadodonu sara tu ga vei ratou na boso ni Provident Fund. Tukuna mai o talatala, ra tabacakacaka mo dou solia na noqu ilavo. Ratou qai qiriti au mai. Talatala, ni vakatala mai e dua na marama. Marama cava? Koya na nona Provident Fund na sega ni soli, sa qai tukuna o koya ni tukuna mai me soli na nona ilavo. O koya i talatala na nona eligibility e sega ni rauta. E lailai, e sega ni rawa ni soli na ilavo. A ratou qai tuvana mai vei au na veimataqali lawa me rawa ni kakua ni soli kina na nona ilavo. A oti sara na ratou vakamacala, au vakailavo ga qo vei ratou. Ke dou raica na lawa, ena sega ni rawa ni soli. Ia ke dou raica na leqa, ena soli. Ratou mani release-taka na nona ilavo ni Provident Fund. Sa oti tale ga ni gauna au vosa vakaparofita vaya. De lakolako lai tukuna vua e dua na turaga ni ovisa. E kidacala sa lako tu mai o ratou na ovisa me keirau mai vesu. Io, ena taura na vakabauta me release-taka kina na kaukauwa ni Kalou. Na cava sara mada o gadreva? Na gauna e tukuna kina na Kalou vei Mosese, na gauna sa maca kina na wai, tukuna vaqo na Kalou vei Mosese, iko mo raici au niu sa toka na dela ni vatu, qai dusia na vatu. O Mosese rawa ni kaya, Turaga, na ka kece e bulia na Kalou, na ka mamaca duadua na vatu. Me qai kaya na Kalou me lako mai kea na wai. Qai vakabauta o Mosese, qai dusia na vatu, qai kacabote mai na wai. Tukuna tiko vaqo na iVola Tabu vavalagi na daunisame, he turned the rock into a pool of water. Na vatu mamaca ya, qai vukica na Kalou me dua na tobu ni wai, era gunu kina na milioni, vata davora tale o koya dua na uciwai na vanua talasiga ya. Ena taura na kaukauwa ni nomu vakabauta me release-taki vei iko na kaukauwa ni Kalou ena bogi ni siga edaidai. Na gauna sa mate tu kina o Lasarusa, qai vaqo na yatuvosa na nodrau na veitacini o Meri kei Marica: Ke o ni a tiko, ia sega ni ciba na ganei keirau. Se rau via kaya, o kemuni rawa ni veivakabulai ga ni se tiko na icegu. Sa cavuka, sa sega ni rawa. Qai vaqo ko Jisu vei rau: Drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka o drau vakabauta. E kaya o koya, au na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko sa vakabauti au, kevaka e bula na sega ni mate. Ke mate ena bula ga. E sa cakava tiko o koya. Se bula tiko na vuga i Pita. Vunauca na katakata, sega ni mate kina. Sa mate o Lasarusa, kacivi koya mai, bula. Ke sa mate ena bula ga. Ena taura na kaukauwa ni nomu vakabauta me release-taki vei iko na power e tiko vua na Kalou. So nanuma ni sa sega ni rawa e dua na ka. Sa mani vakaqiqotaka sobu ga na nona bula. Kedatou sa rauti kedatou toka ga na vale qo. Dredre ga tou sa bula tiko. Sega ni o via ladeva na veika lelevu vivinaka. Ka lelevu rawa ni vakalougatataki iko kina na Kalou. Keda na kai Viti eda sa yalani keda toka ga na veika lalai. Ia da tamata qarava na Kalou. Na yabaki sa oti, 75 na pasede na kai Viti dravudravua. Yabaki oqo sa 80 na pasede. Da tu ena dela ni qara ni koula, baleta ga ni sega ga ni kaukauwa na noda vakabauta. Na taura na kaukauwa ni vakabauta me rawa ni o release-taka na power ni Kalou. It takes faith to release God's power. E gadreva tiko na vanua o Lovoni na vakabauta. E gadreva tale tiko ga na vanua o Lovoni na kaukauwa ni Kalou. Ka lelevu ena cakava na Kalou ena dela ni vanua oqo. Loma ni rua na bogi qoka, ena vakaraitaki koya kina na Kalou ena loma ni vanua oqo o Lovoni. Sa sega tale ni dua ena vakatataro i kea, baleta sa kila na levu ni uca sa lako tiko mai. Kalou sa vakatara na bogi nikua meda dadabe vakavinaka sara tu ga meda rogoca na vosa ni Kalou. Vakacava sara tiko mada na nomu vakabauta na Kalou? Au sega ni via taroga vakacava na nomu lotu. Nomu vakabauta na Kalou. Ira kece era lako curuma na dredre, ka ra breakthrough ena iVola Tabu, o ira ga na tamata era vakabauta na Kalou. Ka lelevu e cakava na Kalou ki na nodra bula. Na kena yakavi, na yakavi ni siga daidai. Da rogoca na italanoa ni marama turudrabalavu. Tukuni vaqo ka ni otivi ira kece vakadua o koya na vuniwai, otiva kece tale ga na veimataqali wainimate. Sa fail taucoko na vuniwai kei na wainimate. Sa qai tukuna o koya, o yau meu na tara ga na tutu ni sulu nei Jisu, au na bula. Sa fail kece vakadua na ka e nanuma na tamata. Sa qai basika na vakabauta. Niu vaka-study-taka tiko na mate qo, au taroga e rua na marama drau tiko nikua, tauvi kemudrau tiko na turudrabalavu. Na nomudrau kato ni gone sa cancer tiko. Drau lako mai vei Jisu nikua, drau na vakabulai. Na bogi tu ga nikua drau na bula kina. Niu taroga na dua na vuniwai, na cava e vakavuna na turudrabalavu. Tukuna o koya, sa cancer na kato ni gone. Na cava na kena iwali? Me sele na marama ya, biu tani na kato ni gone. Baleta ni sa cancer na kato ni gone, sa kacakaca bote ga mai na dra na veilalaga kece ni kato ni gone. Sega ni dua na wainimate me na botana rawa na vanua e kaca bote mai kina na dra ya. Ia na kena iwali ga me sele. Io, na gauna e talanoataki tiko kina qo na marama turudrabalavu, ka vakatokai tiko vavalagi many physicians. She went to many physicians. Physicians, the doctor, they are the doctor who specialist in medicine, not in surgery. Era kena dau ga ni soli wainimate. Sega ni rawa ni ra veisele. Na gauna ya se sega na veisele. Ena iwali ni leqa ya, sele, biu tani na kato ni gone. Koya ko ra kaya kina na vuniwai, keimami sa sega ni rawata. Sa fail kece na wainimate. Sega wale ga ni fail na wainimate, sa lala tale ga vakadua na nona kato ni yau, nona ilavo. Baleta na levu ni ka e vakasauma. Sega wale ga ni koya, sa vosota o koya e levu na ka mai vei ira na vuniwai. Vuniwai e solia nil by mouth. Solia tale ga na vuniwai na veimataqali wainimate, duidui na kena iboi, duidui na kena igunugunu. Levu tale ga na ka era vakasolia na vuniwai. Au gunuva tiko qo ka na veiaona na aua. Mo vakaotia vakadua na kena vunikau. Na marama oqo e vosota taucoko. Me yacova na gauna sa rogoca kina o koya ni sa fail na vuniwai. Ni rogoca kemuni na veiwekani, ni na vuniwai e vuniwai e tamata. Ni tamata e tiko na vanua eda cava kina. Oya e totoka na nodra vosa na vuniwai, ia era sega ga ni Kalou, era tamata. Na vanua e cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Na gauna sa rogoca kina na marama turudrabalavu oqo, sa sega ni rawa. Kemuni na veiwekani, oqo e dua na itukutuku mosi mo rogoca mai vei ira na vuniwai. Au sa experience-taka o yau. Sa ratou kaya vei au, sa sega ni qai rawa, iko sa paralase me yacova na nomu mate. Sega ni vosa rawarawa ya. Tou kaya vua na marama oqo sa sega ni rawa. Sa qai waraka na marama oqo ka me rogoca e dua na itukutuku. Kemuni na veiwekaqu i Lovoni, tukuni vaqo ka na gauna sa rogoca kina o koya na itukutuku kei Jisu. When she heard about Jesus. E rogoca o koya na itukutuku kei Jisu. Kua ni o vakacalakataka na rua na bogi ni rorogo ni kena kacivaki tiko na yaca oqo. Na yaca i Jisu. Baleta e takoso tiko na Kalou, sega ni Kalou dau vakatovotovo, sega tale ga ni Kalou dau vakacalaka. Sega ni dua na vakacalaka e yaco tiko qo, sega tale ga ni dua na vakatovotovo. Ni qai buli o vuravura, sa kila tiko na Kalou, na rua na bogi qo ena caka na veivakalotutaki Lovoni. Sega ni baleta me rogo na ivunau, baleta o iko lako curuma tiko e dua na ka. Rua na vuvale drau tiko qo, sa voleka sara tu ga na kasere. Tolu na marama sega ni vakaluveni. Kalou ena dolava na kato ni gone nikua. Dou na lako mai vei Jisu. Kalou ena vakabulai kemudou. Rua na turaga ceguoca. Na ceguoca sa kaukauwa sara ga. Kemuni kece na cauravou, goneyalewa, ni tara tiko na drugs, nomuni bogi nikua. Ke sega, o iko na lai vakatawana na Saint Giles. Vica vei kemuni na cauravou, goneyalewa oqo, sa tarai kemuni tiko na guiguileca. Sa kana tiko vakavinaka na drugs nomu bula. Na Kalou rawa ni sereki iko na bogi edaidai. Lako mai vei Jisu. Au a vunau tiko mai Raiwai. Dua na gone vuli mai na Auckland University. Sereki mai o koya. Koya varogo vunau sara toka ga na yasa ni rara. Kaciva dua na cauravou vuli vinaka. Dabe toka qo e loma ni rara. O iko dau kana na drugs. Lako mai vei Jisu. Se sega ni o lako mai vei Jisu nikua, iko na yaco Saint Giles. Sega ni qai lako mai na cauravou oqo baleta ni kila o koya ni vuli tiko na university mai New Zealand. Oti ga e rua na macawa ratou qai kurabui na nona matavuvale, sa vorovorolaka mai na yaya e tu ena loma ni vale, na iloilo. Yacova oqo se tiko ga ena Saint Giles. Sa 20 vakacaca na yabaki. Baleta na Kalou e takoso tiko nikua. Baleta na ka o lako curuma tiko. Kemuni na cauravou, na goneyalewa, kemuni na isosomi ni vanua vakaturaga oqo ena siga ni mataka. Sega ni cicivaka e dua na vanua e dua e leqa tu na nona qavokavoka. Na drugs, o koya e vakawaicalataka na covering ni nomu mona. Na ka e kavataka tiko na nomu mona. Koya e vakawaicalataka. Na gauna sa vakawaicala kina, sa tekivu mo taubale vakavitalia. Dua na gone ni vivili mai Vanua Levu. O koya a vuli mai RKS. Oti ya sa qai lai vuli Japani. Vanua qai lai tara mai kina na drugs. Qai lako mai ya sa lialia tu mai. Au a vuki tu ga qo kai Savusavu. Ni o na lako mai na rara ni waqavuka mai Savusavu, mo lako i Savusavu town, o na cabeta dua na tamani delana vaitamera. Dua na gauna sa baci taubale tu mai na cauravou ya, na ka ni maruana. A taubale tu mai, a kele mai o tacina na motoka. A vivili na taciqu na Ciku. Na vodo, na voto. Kele na motoka o tacina, tukuna o koya, "Ciku, voto." Tukuna o koya, "Vina, o votolo tiko." Na totolo na motoka. Ko qai kaya, "Vinaka, o votolo tiko," baleta me taubale tu ga. Ya gona na drugs. Ke o tara tiko na drugs, ya na vanua ya o na yaco kina. Na totolo vei iko na taubale, berabera vei iko na vodo, na motoka. Au talanoataka tiko ya, mo lako tani mai kea, cauravou, goneyalewa. Lako yani na marama turudrabalavu qo ena veidrigidrigi, ni o na raica na iVola Tabu, veiwekani, e rau lawa vata na turudrabalavu kei na vukavuka. Rau qo rau mate tawa savasava. E tiko tale ga na lawa mo kakua ni o volekata. Ke dua na marama turudrabalavu dabe tiko dua na idabedabe, o tucake o koya e lako lai dabe yani kei iko vakaivola tabu, iko tale ga o sa tawa savasava. 12 na yabaki na lako ni dra. Sa bau malumu sara ga na marama oqo. Qai levu na tamata era via yaco vei Jisu. Qai sega ni rawa ni kailavaka o koya me vukei, me vakataka na kaila nei Patimeo. Kevaka e kaila ga ya ni turudrabalavu, dua ni lala tisaipeli ratou na tauri koya, me ratou na biuti koya e tautau me kakua ni muri vata kei ira. Sa mani curu maliwa ga yani o koya na veidrigidrigi ni tamata. Tukuni vaqo na gauna ga e rogoca kina na itukutuku i Jisu, sa kaya e lomana, niu na tara ga na tutu ni sulu nei Jisu, au na bula. Na tutu ni sulu e volai tiko na iVola Tabu e sega ni dua ga na tutu ni sulu. Na gauna sa tukuna kina na Kalou vei Mosese na vosa ni Kalou, na ivunau 10 qo, me dau volai ena duru ni nomuni sogo, matamata ni nomuni vale, maliwa ni matamuni, ligamuni matau. Qai tukuna o koya na iVola Tabu vakaviti, ni qai cula e dua na isulu pelu ena tutu ni nomuni sulu. Ni o ni raica na isulu pelu qo, Ni nanuma na vosa ni Kalou. Na kena vavalagi, you shall sew a blue thread. Na pelu ya na blue. Baleta na vakadewa ga na gauna ya me rogorogo vata toka ga. Blue, pelu. You shall sew a blue thread at the corner of your tassel. Once you see that blue thread, you shall remember the commandments of the Lord. O koya sega ni tara na toto ni sulu, e lako ena vosa ni Kalou, na vosa ni Kalou ko qai bulia na nona vakabauta. Na gauna ga e tara kina, sa mudu vakasauri na idavedave ni dra. Rogoca, raici au mai, vakarau oti tiko na ivunau oqo. Sega wale ga ni mudu na idavedave ni dra, sa vakila tale ga i yagona, yalona o Jisu, dua na power sa release mai vua. Na bogi edaidai, na dredre kece vei keda na tiko e Lovoni, kemuni na vakarorogo tiko mai valagi, veiyasai Viti, veiyasai vuravura, dua na power sa takoso tiko ena bogi edaidai me release-taka vei iko na Kalou. Ena taro, it takes faith to release that power. Taura na nomu vakabauta. Qai vakila e yagona o Jisu, qai vaqo o Jisu, e dua sa tarai au. Somebody touch me. Qai ratou kaya na tisaipeli, o Pita, Turaga, tamata kece e udolu tu qo era drigiti kemuni, tarai kemuni. Mo ni qai kaya ni dua e tarai kemuni. Tukuna o koya, au vakila ni dua na power. Ira kece na drigiti koya tu ya, sega ni dua na vakabauta e lako vata. Ia na marama qoka e tarai koya ena vakabauta. Koya, vakabauta na Kalou ena bogi edaidai. Koya ena release-taka vei iko na power e takosotaka tiko mai nikua, e vakalougatataki kina na nomu bula. Kalou ena sotavi iko ena bogi ni siga edaidai. Vakila o Jisu, a qai lako yani na marama oqo, qai lai cuva vei Jisu. Ka au a tara na tutu ni nomuni sulu. Na italanoa, na lesoni au wilika nikua, qai vaqo o Jisu vei koya. Kena vavalagi, au sa tukuna mada ga yani. Daughter. Sa veisau sara ga me sa luve ni Kalou o koya. Luve ni Kalou, kena ibalebale a sega wale ga ni o na sotavi ke, na bula tawamudu tale ga sa tadola tu vei iko. Daughter, your faith has made you well. Sa vakabulai iko, luvequ, na nomu vakabauta. Kena bogi edaidai, taura ga na vakabauta me release-taka vei iko na power ni Kalou. O Radini mai vale, o koya e cancer. Na vakarorogo tiko mai qo o Radini, bula vinaka Radini. Cancer ni sucu stage 4. Tukuna vuniwai, ke balavu nona bula rua na macawa. Sa curuma kece vakadua na yagona na cancer. Au lai tarogi vuniwai. Tukuna vuniwai, dou vakamarautaki koya ga, sa na sega ni qai balavu na bula. Sega ni dua tale na ka rawa ni caka, veiqaravi vakavuniwai, na veisele se cava sa sega. Sa curuma kece na cancer na yagona. Sa tekivu me se qai vula walu tiko na neirau ulumatua. Levu na ka sa vakamacalataka mai o Radini. Ia au taura tale e dua na gone yalewa mo drau veiwatini, ia me na qai lomani Tevita. Au kaya vei koya, sega tale ni dua na mai susugi Tevita, o iko ga. Keirau qai masu lolo vua na Kalou, ko na rua na macawa kaya vuniwai, qai kauta tani vakadua o koya na cancer. Sa 30 vakacaca tale na yabaki na bula nei Radini. Se bulabula vinaka tiko ga me yacova nikua. Sa mate tale o vuniwai, ko kaya ni na mate o Radini. It takes faith to release God's power. O iko lako tiko mai nikua, sega ni baleta ni o via mai rogoca na ivunau, se baleta ni o via tiko ena veivakalotutaki. Dua na ka iko lako curuma tiko. You going through battles, trials. Kena bogi sara ga nikua. Come with the spirit of expectation and the spirit of faith. Lako mai vua na Kalou. Koya ena sotavi iko na bogi edaidai. Sega ni dua na mate ena sega ni bula ena bogi edaidai. Sega tale ga ni dua na leqa me na sega ni wali rawa ena bogi ni siga nikua. Kalou ena sotavi iko ena bogi edaidai. Au qai tovolea meu raica na ka e kaya na vuniwai. Sele, biu tani na kato ni gone, oti ya me qai bula na marama ya. Ya na veiqaravi me caka vei ira na turaga balavu. Ia na siga ya, e sega ni dua na veisele. Na kato ni gone yaqona e vata ga, ko sa kacabote tu mai kina na dra na veilalaga kece ni kato ni gone ya. Na pawa ga ni vakabauta. Qai yali kina vakadua na kato ni gone makawa ya. Dua na kato ni gone vou. Kena vavalagi tukuni vaqo, the flow of her blood was dried up. E maca ga vosuri na idavidavi ni dra. It takes faith to release God's power. Gonevuli, vanua cava o via yacova? Keitou se dau lako tiko na veivakalotutaki, se keitou tiko na mataivalu. Dau veivakalotutaki wavoki tiko, rua na gone, dua kalasi tolu, dua kalasi va. Rau cauravou. Rau dau vakamuri keitou. Mataka lailai ga rau sa dau sili nodrau vale, rau qai dro. Dro ya me rau lai waraka na vanua keitou dau lai sota kina. Dau lako oti na 2 na mataka lailai, keitou dau qai colati rau tu ena nodrau vale. Na tinadrau na katakata. Na cava mada dau vakauti rau tiko na gone qo? Au vaqo vei rau, na taro qori, sega ni rawa ni saumi rawa qo. Ena qai lai saumi e liu. Rau na gone qo rau qai lai turaga ni valu ruarua. Dua vei rau qai lai kanala ena mataivalu ni vanua o Te. Dua vei rau na macawa tolu sara ga sa oti, sa komada kina ni mataivalu e wai, o Jim. Na gauna ga coba kina na komada, matai ni ka e qiritaka mai o koya, matai ni qiri mai vei au ni sa coba na komada. Au sa qai tukuna vei rau na tinadrau, sa qai saumi nomudrau taro. Rau sa tagi tu na marama ya. Baleta na loma ni bai ni vakabauta ena lai basika ga kina na vua vinaka. Kemuni na itubutubu, ni vinakata me ra tamata yaco na luvemuni, lako ena nomu vakabauta na Kalou. Kemuni na turaga na marama, vinakata me tadola na katuba ni bisinisi, na veika vivinaka, vakabauta na Kalou. Tukuna vaqo ko Jisu, luvequ, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Sega ni kaya o Jisu, luvequ, au sa vakabulai iko. Your faith has made you well. E taura na kaukauwa ni vakabauta me release-taka na kaukauwa ni Kalou. Kaukauwa ni Kalou se bera vakadua ni veisau. E tawase kina na Wasa Damudamu. E lako mai kina na wai ena loma ni vatu. Kamikamica na wai gaga. Tawase kina na Joritani. Vurumeme na bai kei Jeriko. Tu vakadua kina na matanisiga. Kaukauwa ya se bera vakadua ni veisau. Ena sega ga ni na veisau. Iko vinakata mo vakila na kaukauwa ya, vakabauta na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Veika vivinaka ena cakava na Kalou nomu bula. Au sa dau talanoataka vakawasoma ni se bera niu vakamotoka, au mai sogota dua na veivakalotutaki Levuka. Au mai qo yaco mai na wavu i Nausori, sa 5 na kaloko, sa vuka mai kina na waqavuka me lako mai Bureta. Au sa cavuta tu ga, Jisu, baleta au taxi tu mai. Yaco mai na airport, ratou tarogi au na cakacaka na airport, ni gole i vei? Au lako tiko i Levuka meu lai sogota dua na veivakalotutaki. Isa, ni sa bera. Sa vuka oti na waqavuka i Levuka na 5 na kaloko. Au kaya vei iratou, na lai sogota tiko dua na veivakalotutaki i Levuka na bogi nikua. Kemuni, na waqavuka i Levuka e dua ga sa vuka oti. O ni sa bera. Au kaya vei iratou, au na lai sogota tiko dua na veivakalotutaki i Levuka na bogi nikua. Vaka ratou nanuma niu vara se u vakalialiai iratou. Tou qai tukuna ratou, lako mai. Keitou qai curu na vanua dau biu kina na kato. Tou curu yani ke, tukuna ratou, dusia vei au. Raica, sega tale dua na waqavuka tu qo, sa lako oti na waqavuka i Ovalau. Rau vaka sara tu ga, sa vuka lesu tale tiko yani na waqavuka i Ovalau. Ro, au sega ni kilai pailati. Sa dusia na pailati meu vodo mai. A ratou via kauta na ikabakaba meu lai kaba cake na waqavuka, wa, wa, wa. Meu sauma rawa mada na noqu tikite. Sauma na tikite sa qai vuka. Sa mai kele i Bureta, au sa qai raica ni sa kurekure tu o pailati. E vacava pailati? Au sega ni kila na cava au vuka lesu yani kina. Au kaya, pailati, ke o sega ni vuka lesu yani ya, dou se vuka tiko ga qo. Taura na vakabauta me rawa ni sarava na kaukauwa ni Kalou. Au rawa ni talanoataka vei iko na milioni na italanoa. Ia sa taura ga na vakabauta. Keirau radini meu lai dolava na dua na valenilotu mai Iraki. Keirau vuka vaqo Australia, keirau qai lai vuka cake i Singapore, sa qai lai vuka i Dubai, qai lai vuka sara yani Papiloni. Keirau yaco Australia, me sa tu sara tu ga na matadra na immigration. Au sa qai raica noqu passport ni sega ni tuki tu na visa. Radini, sega ni tuki tu na visa. Sa cava? Sa dau lako ga yani vaqo, sa vabula mai ko na immigration officer. Au kaya, "Good morning, sir." Kaya koya vei au, "How are you?" "I'm good, I'm good." Lako tu ga mai na smile, tukia koya na noqu passport, ka rua curu sara i tuba. Sega na visa, e rawa ga na curu. Taura ga na kaukauwa ni Kalou me release-taka kina. Taura na vakabauta me release-taka kina na kaukauwa ni Kalou. E dua dina na ka e vakatara kina na Kalou me caka na veivakalotutaki oqo. Dua na ka iko lako curuma. Tiko mai vale, se o tiko beka mai na vualiku, se mai na yasavara, se o tiko mai Merika, Niusiladi, Ositerelia, Europe se Igiladi. E vakatara kina na Kalou na bogi nikua me caka na veivakalotutaki oqo. Dua na ka au vakila e yaloqu, ni sa redi sara tu ga na Kalou mai lomalagi me na saravi na loma ni rara oqo. Dua na ka ena cakava na Kalou ki na nomu bula na bogi nikua. Na gauna au vunau tiko kina qoka, na yalomu sa valu tiko. Sa vakaio mo lako mai. Nomu vakasama sa tukuna, wawa. Dua tale na gauna. Ke o na taroga na Kalou na gauna cava me na saravi kina na kaukauwa ni Kalou na noqu bula, na noa sa oti. Mataka se bera mai. Kaya na Kalou, edaidai ga na siga ni bula. Edaidai na siga ni veivinakati. Taura na vakabauta me release-taka na kaukauwa ni Kalou. Se bera vakadua ni veisau na kaukauwa ni Kalou. Dua na yaloka ni matai Patimeo, cici na lokiloki mai lagilagi, na lokiloki mai Pecisaita. Tukuna vaqo ko Jisu vua na lokiloki mai Pecisaita. O via bula se segai? Do you wish to get well? Tukuna ko sega saka ni dua e kauta au ena isisili, niu se qai lako tiko ga kina, dua tale sa liu vei au. Kaya o Jisu, tu cake, taura na macamoca ka lako. Kena vavalagi qo, arise, take up your pallet and walk. The word arise, to change your thought pattern. Change your emotion, attitude. Veisautaka na nomu bula, mo rawa ni o sarava na pawa ni Kalou. Arise, take up your pallet and walk. Qai ra kurabui ni cauravou 38 na yabaki qo nona davo, sa cola nona imocemoce. Kalou sega ni dredre vua me valuta na nomu ivalu. Sega tale ga ni dredre vua me colata na nomu icolacola. Sega ni dredre vua me saravi o koya ki na nomu bula. Kaya na Kalou vua na marama oqo, luvequ, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. It takes faith to release God's power. Se bera vakadua ni veisau na kaukauwa ni Kalou. Ena saravi na loma ni vanua o Lovoni. Ena saravi na vanua vei kemuni ni vakarorogo tiko mai. Lako mai ena dela ni nomu vakabauta na Kalou. Dou lako cake mai na worship team. Vakarau laga e dua na sere. Kua ni o vakacalakataka na bogi ni siga edaidai. Na gauna sa tukuna kina na marama, vua na marama ni Sunemi vei Ilaija. Sa dua ga na iluku falawa. Vakalailai na waiwai. Au sa mai cava tiko ga oqo kei rua na buka, two sticks. Meu lai vakasaqara na vo ni falawa oqo. Keirau kana kina luvequ, keirau na sega ni bula kina, keirau na mate. E tukuna vaqo o Ilaija, cakava mada i liu vei au. Ni sa vosa oti vei au na Kalou ni na sega ni oti na falawa kei na waiwai. Kila na koro o Sarifaci, ya na koro nei Jesepeli. Na Jezebel spirit, na vanua ya na kena headquarter. Ena vanua sara ga tu kina na Jezebel spirit, qai lai control-taka na iluku falawa ya na Kalou. Na iluku falawa lailai ya, qai tolu na yabaki na nodratou bula tiko kina. Ena taura ga na vakabauta. Sega ni vaqo na marama ya vei Ilaija. Sa, mo kani o iko na kakana me keirau qai mate? Sega. Sega, na nona vakabauta. Qai cakacakataka kina o koya. Sega ni qai dua na mate ena loma ni matavuvale. Bula o koya kei luvena kei na nona matavuvale. Tolu na yabaki. Na kaukauwa ni vakabauta e bula kina na marama tu, na marama ni Sarifaci qoka. Ka vakalougatataki na nona matavuvale. E taura na vakabauta. It takes faith to release God's power. Mudu na idavidavi ni dra. Tu cake na gone yalewa yabaki 12, Talitha kumi. E taura ga na vakabauta. Kena yakavi sara ga edaidai. Lako mai vua na Kalou ena yalo e nanamaki. Kalou ena sotavi iko ena bogi ni siga nikua. Ena 2 ga na miniti na noqu veisureti. Au sega ni dau balavu na noqu veisureti. Lekaleka. Au kila niu sa vunautaka vakavinaka na vosa ni Kalou na bogi edaidai. Kemuni na turaga ni vanua, turaga ni veimataqali, Dua na ka sa yaco tiko e Viti nikua, na nodra sa sega ni vakarorogo na lewe ni vanua ki vei ira na veiliutaki. De sa yaco tiko e Lovoni. Ni lako mai. Tukuna tiko vaqoka o Solomoni, na tamata vuku duadua ena vuravura. Dodonu me boletaka nona vuku ena veiliutaki. Dodonu me boletaka nona vutuniyau, qai tukuna o koya, ni veiliutaki ga na yalododonu ena bula na vanua. The righteous exalt the nations. Ni o vinakata mo dua na dau ni veiliutaki vinaka, iko mo lako mai na loma ni bai ni nomu vakabauta na Kalou. Kalou ena vakalougatataka nomu bula. Au sa kaciva oti tiko e rua na marama turaga na balavu. O na cegu oca, mate ni suka, mate ni batabata, e ni tiko na loma ni koro oqo. So vei kemuni ni caka bisinisi, lako vakavinaka sara tu ga, yali vakasauri. So ni kaukauwa turaga, kaukauwa, liga kaukauwa ena qele. E sega ni dua na ka e vakavatukana rawa. Qori na curse. Iko mo na lako mai vei Jisu ena bogi daidai. Dua na ka o na sega ni o na sarava kina na kaukauwa ni Kalou. Au sa vakabauta na mataboko ena rai nikua, lokiloki ena cici, didivara na rogo. Ia dua na ka o na sega ni o na sarava kina na kaukauwa ni Kalou, kevaka ke o madua. Tukuna o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me vakabulai kina era sa vakabauta. Kua ni o madua, ko e tu e yasamu qori, ena sega ni sotava nomu leqa. Ni sa laga ga na sere qoka, lako mai na loma ni rara oqo, kakua ni o madua. Turaga, keimami vakavinavinaka. Io, ni sa vosa rawa vei keimami. Kila ni o ni kauwai dina kina na loma ni vanua o Lovoni. O ni vakatara kina na ituvatuva oqo me caka na veivakalotutaki, me rawa ni ra mai saravi kemuni kina. Vei ira kece sara na kalawa mai vei kemuni ena nodra vakabauta, ni sotava na nodra gagadre, me rawa ni ra tukuni yalotaka ni se bera ni veisau nomuni kaukauwa na Kalou. Keimami masu na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen. Laga ga na sere qoka, lako cake mai. Kua ni o madua. Keda kece eda tamata malumalumu. Eda tamata ivalavala ca taucoko. Ena taura na nomu vakabauta me release-taka vei iko na kaukauwa ni Kalou. Lako mai, cauravou, goneyalewa, lako mai. Vinaka vakalevu Jisu. Sega ni o na lesu tale lalo ena bogi edaidai. Vinaka Jisu. Ke o tiko mai vale, o cegucegu oca, turu ni drau balavu, mate ni batabata, leqa ni duru, mosi ni ulu, milamila, lako rawa mai. Na Kalou sa takoso tiko nikua. Dua, ko kacivi tiko ni cegu oca. Au sa na tukuna rawa vei iko na vanua o na lai mate kina. O iko na lako i wai, ke sega ni o lako i Nunu, se o lako i Sisili. Na vanua ya sa na kacivi kina na nomu bula. Ni sa rogoca kece tiko Lovoni. Ni qai raica e dua, qai lai kau mai na gone i wai. Ya kau kaciva tiko na bogi nikua. Ia ke o vinakata mo calata ya, lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Ke o kaya niu lasu, kua ni lako mai. Au se bera vakadua niu vakalasuya na domo ni Kalou kei na noqu bula. Lako rawa mai vei Jisu ena bogi ni siga edaidai. Rua na veiwatini sa yavavala tu ga na nomudrau bula. Au via kaciva tale ga e vica ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura ena bogi nikua. So vei kemuni na vakarorogo tiko na, a sega tu na cakacaka, Kalou ena dolava na katuba ni cakacaka. Ni tiko na vanua e bula tiko kina na bula vakailavo, e sega tiko na cakacaka, Kalou ni dolava na katuba ni cakacaka. Kemuni na vaqara pepa ni lewe ni vanua, Niusiladi, Ositerelia, Igiladi, Merika, kei na bogi edaidai, taura ga na nomu vakabauta me release-taka na kaukauwa ni Kalou. Lako mai, dua na marama kenisa ni sucu. Iko sa vunitaka tiko. Sega ni o via lako i valenibula de qai kilai ni kenisa, e sa vuce tiko na sucumu. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Sega ni, na mate kece au kaciva oqo, sa na sega ni rawa i valenibula. Qo ga na valenibula levu duadua ko tiko na bogi edaidai, o Jisu. Lako ga mai ena dela ni nomu vakabauta. Kemuni na cauravou, goneyalewa dau kana drugs, ni lako totolo mai vei Jisu. Na ka e vakasagai kemuni tiko kina na tevoro, baleta e so na ka vivinaka ena vakayagataki kemuni kina na Kalou, ka na vakalougatataki kemuni kina. Sa vinakata o koya me yalana nomuni bula ena drugs. Ni lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Ni vosota na sa duri rawa tiko. Vica au kaciva tiko na bogi nikua, sa yavala tiko na yalomu na vanua o tiko mai kina. Sa lati iko tiko ga na yaca ni lotu o lewena kei na itutu vakalotu o tiko kina. Sega, na ka dina oqo, o iko lako curuma dina tiko na dredre. Ni na laga tale ga na sere oqo ka, au sa sureti iko, lako mai vei Jisu. Koya na vakabulai iko. Kauta tani o koya na dredre ni bula ni matavuvale. Koya tale ga na walia na leqa ni dravudravua, sasaga, bisinisi, cava koso. Na tevoro koya sega ni butako wale ga, butako ravuravu varusa. Laga tale ga na sere, worship team. Lako mai na wekaqu, lako mai. Vakabauta na noqu Kalou, vakabauti Jisu tu ga. Sa cava na veisureti ena bogi edaidai? Vinaka vakalevu na nomuni vakaio. Ni sega ni lako mai vei au, ni lako mai vua na Kalou. Na matalotu o ni lewena qori na isoqosoqo lotu vinaka. Kevaka e dua e kaya ni soqosoqo lotu ca o lewena, o koya sega ni kila na nona iVola Tabu. Na sega ni rawa ni da na lotu vata kece. Ena duidui ga na veitiki ni yago i Karisito. So era ni ucu, so era ni mata, so era ni daliga, so era ni yava. Na duidui. Me da qai cakacaka vata me toso na nona matanitu na Kalou. Na matalotu ga o lewena, vakayadrata ga i kea na nomu vakabauta. O na raica kina na ka lelevu ena cakava na Kalou. Ni bera niu veimasulaki, eda na vakatutusa baleta ni da tamata ivalavala ca. O iko vata kei au, edaru tamata ivalavala ca. Roma 3:23, ni sa ivalavala ca na tamata kece ga, sega ni da yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. We are all sinners and we are running short of the glory of God. Ni tiko na ivalavala ca, e sega ni release rawa mai na ka e baleti iko, e tiko na nona iserau na Kalou. The glory of God. Ia ni tiko na ivalavala ca. Na valavala ca e tolu na ka e cakava. Vakacavukataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1, 2. Sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau ina veivakabulai. Se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Kena ikarua, na ivalavala ca o yali sara ga kina mai na mata ni Kalou. Apakuki 1:13. Savasava na mata ni Kalou, sega ni raica rawa na ivalavala ca. Koya e vakadomobula na Roma 6:23. Sau ni valavala ca na mate. Ia sa isolisoli wale ga na Kalou na bula tawamudu ena vuku i Karisito Jisu na noda Turaga. Ni tiko na ivalavala ca, na bisinisi ena mate, na nodra vuli na gone ena mate, na veisasaga kece ena mate. Ya na ka da dau sureti kina Meda mai vakatusa na noda ivalavala ca vua na Kalou. Vakarau me daru vakatutusa. Ke o kaya na italatala, au vakatutusa ena veisiga, sega ga ni dua na veisau. Baleta tiko vakatutusa toka ga mai na tebe ni gusumu. Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Na vakatutusa nikua me ka mai na vu ni yalomu. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu lekaleka ni vakatutusa. Daru na vakatutusa vata kina vua na Kalou. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa Turaga. Au sa gadreva dina na bula. Au sa gadreva na vinaka. Au sa lako mai kina vei kemuni. Ni vosota kece noqu malumalumu Turaga. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena bogi nikua, au sa biuta e dua na vakatulewa. Meu sa na tauri kemuni Jisu, mo ni sa na noqu Turaga. Ni liu Turaga, au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco kina na noqu bula, nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci, Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Sa vakalevutaki noqu vakabauta ena vuku i Jisu Karisito, noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Ni a kaya, ira kece era lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu valenivuli. Ni valuta na nodra ivalu me sa nodra nomuni qaqa. Colata nodra icolacola, nodra nomuni vakacegu. Mo ni rokovi na Kalou ki na nodra bula. Ni sa dolodolava na veikatuba, sega ni dua na tamata ena sogota. Ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, era sa masu ena masu ni vakatutusa oya. Turaga, o kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga, o ni na sotavi ira vakaidina me ra na tukuni yalotaka ni se bera vakadua ni veisau na nomuni kaukauwa na Kalou. Mai masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dau loloma duadua ga. Emeni. Laveta na ligamu ko tauvimate. Kua ni madua. Naka. Dua ga, e? Okay. Dua na italatala ka bea ni kea. Vei koya laveliga tiko. Na mai koya, tarogi koya na mate cava e vauci koya tiko. Na masu. Au kila ni levu na tauvimate. Cegu oca, milamila, mate ni suka, turadrau balavu, mate ni batabata, leqa ni duru, mosi ni daku, ena tauvimate taucoko. Bobo na matamu. Turaga, au sa tagutuva na yalo ni mate kece ga. Spirit of sickness. Biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni tara na uludra kei na boto ni yavadra. Vavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, yatevuso, na veidrodreki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na duru Turaga, na sui tu, na kuli Turaga. Ni vakarusa na mate kece ga ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Kemuni na Kalou, na Dauniveivakabulai. Na yacamuni o Jiova Rafa, na wainimate ni veimataqali mate kece ga. Ke so na curse muri ira tu mai, au tagutuva. Cakacaka ni butobuto, yalo ni veivakatauvimatetaki, biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, kemuni na Kalou dauveivakabulai. Ni a muduka na idavedave ni dra, na lesoni keimami rogoca nikua, ni na muduka laivi kece na mate e vauci ira. Ni a solia e dua na yaloka ni mata vou vei Patimio, ni na solia vei ira e dua na bula vou. Au vakila Turaga ni sa tarai ira na ligamuni mana. Sa lako tani kece na mate ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa sereka na bula, mo ni bula vinaka, bula balavu, bula bula vinaka ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Lavetaka na ligamu matau, ligamu matau. Lavetaka na ligamu matau. Na matau, na yasana ni Kalou. Na lave ni liga e rua na kena ibalebale. Surrender vua na Kalou, ciqoma na qaqa, receive victory. Cavuta vua na Kalou e tolu na ka me cakava vei iko ni bera ni cava na vula o Epereli. Cavuta. Tukuna o Jisu vei Patimeo, tukuna mai na cava meu cakava vei iko. Da sa yaco mai na mata i Jisu ni da sa vakatutusa oti. Tukuna sara vua na cava o vinakata. Na Kalou ena sotavi iko ni bera ni cava na vula o Epereli. Turaga, vinaka vakalevu na nodra vakabauta era lako mai kina vei kemuni. Era sa cavuta eso na ka era sega ni rawata, ia o ni rawata na Kalou. Sega ni rawata na vuniwai me muduka na idavedave ni dra, ia o ni rawata na Kalou. Sega ni rawata na vuniwai me solia na yaloka ni matavua vei Patimeo, ia o ni rawata na Kalou. Sega ni rawata na vuniwai me kauta mai na wai ena loma ni vatu, o ni rawata na Kalou. Ka kece o ni rawata, na kaukauwa ya me muri ira, me ra rawata na ka era gadreva ni bera ni cava na vula o Epereli. Tagutuva kece na curse muri ira tu mai. Doladolava na katuba, sega ni dua na tamata na sogota. Tukuna ki yalodra ni o ni sa tamadra, era sa luvemuni. O ni sa nodra Kalou, era sa nomuni tamata. O ni nodra ivakatawa, era sa sipi ni nomuni lomanibai. Au sa raica na nomuni serau ena bogi edaidai. Serau ni vanua ni nomuni veisotavi na Turaga. Vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Ra tiko qori na dauniveiqaravi. Ke sa volai oti na yacamu na bogi, rawa ni volai tale nikua. Vola mai kina na ka kece o vinakata. Baleta na tiki ni veva qori na lai masulaki kece na bogi edaidai. Matalotu cava lewena kei na matalotu keitou lewena, noda itavi meda veivuke ni colata na noda icolacola. Na ka o vinakata vua na Kalou, keitou rawa ni tu e yasama na qaqa ni masu me rawa ni rawati na ka o gadreva. So tale na ka o na qai vakatataro kina, ratou na tiko qo na italatala me ratou na vakasalataki kemuni kina. Ni raici au mai sa vakarau cava na lotu. Va ga na ka mo cakava ni o sa lesu qo, va. Matai, wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Qo e dua na matetaka sa tara tiko na matalotu kece vaKarisito. Na lailai ni wili Vola Tabu. Na vuravura oqo iko sega ni vakamalumalumutaka nomu itutu vakalotu se na balavu ni nomu lotu se matalotu cava o lewena. Tukuna o Joni, oqo ga na kaukauwa dou rawa ni rawai vuravura kina nomudou vakabauta. This is the victory that you can overcome the world. It is your faith. You know, faith comes by hearing by the word. Ni o wili Vola Tabu, e vakalevutaki nomu vakabauta. Wili Vola Tabu sara vakalevu. Kena ikarua, masu vakalevu. Ni levu nomu masu ena rere o Setani. Qo tale ga e dua na ka sa leqa tiko na veimatalotu vaKarisito, na lailai ni masu. Tukuna o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kakua ni rawai kemudou na vere. Veisau tale na tiki ni Vola Tabu ya. Mudu na masu, sa na rawai iko na vere. Kena ikatolu, ni raici au mai, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Na Kalou sa bokoca na nomu ivalavala ca. Sa na tekivu sara ga nikua me sa na doladolava na Kalou na katuba. Kaya o koya na Aisea 59:1, 2, sega ni lekaleka na ligaqu mo dou ni veivakabulai, se bibi na daligaqu me rogoca na nomudou masu. Nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Koya ni sa bokoci nikua na nomu ivalavala ca, maroroya sara na noda savasava, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Kena ikava, lako sara i lotu. Kua ni tabutabu lotu. Lako vei father ke o Katolika, lako vei talatala ke o Wesele, se o AG, se o Anglican, se o Baptist. Lako nomu italatala se nomu ivakatawa, tukuna, au sa veisau meu vakayagataki ena loma ni lotu. Na Kalou ena sega ni vakalougatataka na tamata lai dadabe vakalotu, ko na vakalougatataka na cakacaka. Lai qiri lali, lewe ni matasere, soqosoqo ni marama, turaga, youth se mataveitokani. Vakaogai iko ena lotu, na Kalou ena vakalougatataka nomu bula. Dua tale vei keda na sere ena bogi edaidai, ni vakarau cava tiko na noda lotu. Ni mataka ena caka tiko na lotu mai Ovalau. Ratou na qai kacivaka tiko beka na italatala. Ka ni mataka kei na Siga Tabu, au na caka vuli tiko ena Siga Tabu, na Siga Vakarauwai. Mataka lesoni vinaka sara au na taura tiko ena siga ni mataka. Tukuna tiko o Solomoni e dua na itukutuku, ke sega na ivakavuvuli ena rusa na tamata. Koya ni da dau sega ni vuli, meda vulica na vosa ni Kalou, da na rusa. Ke o vakayagataka e dua na siga ni mataka mo lako yani kina, lai vuli, ratou na qai kacivaka tiko na italatala, au na caka vuli tiko ni mataka, dua na Siga Tabu. Dua na sere, Bobo na matamu, vakanamata vua na Kalou. Sureta tiko na italatala qase na Central Eastern Division. Me mai tinia tiko vei keda na lotu. Ni oti qo sa na qai volai yani na yacamuni na veitiki ni pepa. Vakalougatataki kemuni na Kalou na bogi edaidai. lesu na qaqa, keimami sa lesu na nomuni kaukauwa, keimami sa lesu na bula, keimami sa lesu na sereki, keimami sa lesu Turaga ni sa duatani tale na vanua ni sa kauti keimami kina, ni o ni sa veilaveti na Kalou ki na neimami bula yadua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni veivakadeitaki taucoko e loma i keimami, me keimami bula ena bula ni vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga ni sega tale ni dua tale ena kune na malumalumu se kune tale na tauvimate. Keimami sa saravi kemuni, ni ke sa kunei kemuni sa kunea na bula. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni cakacaka yaco. Vinaka vakalevu na ligamuni dauloloma. Ni sirova tiko mai Turaga na loma ni vanua vakaturaga oqo. Sa yaco tiko na bula, sa yaco na qaqa, sa yaco Turaga na nomuni vakacegu ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi tiko. Vinaka vakalevu na nomuni kauwai tiko ena loma ni vanua vakaturaga oqo. Ni takoso tiko na yakavi nikua. Ni tarova na idavedave ni wai mai lomalagi Turaga, me rawa ni ra vakarorogo na luvemuni Turaga ena yakavi ni siga nikua, me ra tucake ka bula ena bula ni vakabauti kemuni. Yaco na qaqa tiko ena loma ni vanua vakaturaga ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na duidui ni vanua era dui gole mai kina Turaga. Ni na sovaraka tiko na nomuni veivakalougatataki. Vakalougatataka na koro vakaturaga oqo ena yakavi nikua. Era sega ni dolava vua na isoqosoqo lotu. Era dolava tiko vei kemuni na parokaramu oqo Turaga, me kacivaki tiko na itukutuku oqo, me ra lesu na yalo vei kemuni ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Turaga na nomuni tamata na turaga ni veiliutaki na vanua, na vanua vakaturaga oqo. Vinaka vakalevu Turaga ni na qai vakalougatataka tiko na nodra bula. Turaga ni yavusa, na turaga ni mataqali. Vinaka vakalevu na turaga ni tokatoka veivanua taucoko Turaga. Era dui tu mai kina Turaga, era vakayaco ka tiko Turaga. Ni o ni sa veivakalougatataki tiko na Kalou ena nodra bula, na nodra kawa, na nodra matavuvale, me ra na kune kalougata ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na matasoqosoqo lotu vaKarisito era tiko na loma ni vanua vakaturaga oqo. Ni na qai vakalougatataka tiko na nodra bula. Vakalevutaka na raivotu vei ira na italatala, vei ira na vakavuvuli, vei ira taucoko sara na veiliutaki, me rawa kina ni saravi kina na rarama kei na dina ni nomuni vosa na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, sega ni keimami tu vakasuka, sega ni keimami vakasuka tale Turaga. Keimami na ciqomi kemuni, keimami na tauri kemuni vakamatua, keimami na lako vata kei kemuni, keimami na sega ni laivi kemuni vakararawa, ni keimami sa kunea e dua na dina, dua na rarama ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni tamata e vakadewataka tiko na lomamuni ena yakavi ni siga nikua. Ni qai vakalevutaka tiko na ilumu, na kaukauwa, raivotu, na qaqa Turaga, me rawa ni yaco tiko na lomamuni ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Kena vakatutaki tiko na nomuni cakacaka ni kena vakalesui na yalo vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodratou bula na praise and worship team. Vinaka vakalevu na wasewase vinaka oqo Levuka Turaga. O ni na qai vakalougatataka, o Ovalau Turaga. O ni na qai vakalougatataka tiko na nodra bula yadua Turaga. Vakarokorokotaki, dokai ka vosa vinakataki na yacamuni. Tu tale tiko na loma ni rua na siga nikua. Ena toso cake tiko ga na ka o ni na saravi kina. Toso cake tiko ga na nomuni cakacaka mana na neimami Kalou. Me lagilagi tiko ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa vakatudaliga na masu oqo. Vinaka vakalevu na Yalomuni ni tiko maliwai keimami. Masu ena vakavinavinaka sega na tale, yasamuni o Jisu neimami Turaga ka iVakabula duadua ga. Amen and amen and amen. Vakacoqacoqa taucoko mada ga vua na Kalou ena yakavi nikua. Lulu sara vei koya e tucake tu qori e yasamu, va le tolu se le va. Vakarau me na kacivaki tale tiko eso na porokaramu ena yakavi ni siga edaidai, se na ka era sa tuvanaka tiko na italai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakalougatataki keda na Turaga. Sa vinaka ni sa vakayacori tiko ga vei keda na volai na tiki dua, kua ni lako calata. Biuta kece i loma ya na ka kece o gadreva. Sa rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou, ra mataveiwekani, na yakavi edaidai. Vica ga na itukutuku na gadreva meu kacivaka rawa. Mataka. Ke o tiko voleka yani i taoni, ena 10 na kaloko na mataka lailai me yacova na 1 na siga levu na vakayacori tiko. Sa kacivaka tiko na turaga na qase levu na caka vuli tiko o koya, na tara tiko o koya e dua na lesoni na siga ni mataka. 10 ki na 1, Town Hall. Kemuni na tiko yani, se o biubiu na mataka lailai mo gole i taoni, wasea yani. Da yaco yani kina vakalevu, kua ni calata na gauna ni nona veitalevi na Kalou ena bogi edaidai. O tiko yani mai Bureta, se Navuloa, se Viro sara, se na baravi yani Lovoniwai, se vanua vaqali, qali vakabau, se tikina o Levuka. Da sota kece yani vakadua ena Town Hall, 10 na kaloko na mataka lailai me yacova na 1 na siga levu. tekivu tiko kina na porokaramu, kua ni calata, Kalou na veitalevi kina. Vei kedatou i Somatua, Vunivisavu, Lovoni, na bogi nikua, na veivakalotutaki na rua na bogi qo, nikua sa oti kina. Sega ni kena ibalebale me sa na oti tiko na kena rogoci na vosa ni Kalou, rogoca, tekivu tiko na Moniti i Wawa ni Vonu, ko na vale ga Wawa ni Vonu, ni sa kila kece tiko na vale ya, tekivu tiko na siga Moniti, ena caka tale tiko kina e dua na lesoni, tarai tiko tale tiko kina e dua na lesoni. Yakavi nikua, sa rogoca tiko na kena tuberi tiko na vakabauta, ko e release-taka mai na Kalou na nona kaukauwa. Paula, tukuna o koya vei iratou mai Roma 10:17, rawa na vakabauta na vakarogo, vakarogo sara vakalevu ki na vosa ni Kalou. Koya, Moniti, dua ga na aua, ke balavu sara, dua ga na aua, kena tarai tiko kina na lesoni ya, tekivu tiko na siga Moniti. Io na mataka, loma ni macawa oqo, siga ni mataka ya, 10 na kaloko me yacova na 1 na siga levu, bera ni tekivutaki tale tiko na veiqaravi na yakavi na Saupaka. Kena karua, Siga Tabu. Ke ni galala, ni suru sobu yani na Saupaka. Kila kece tiko vakamatata ya, tekivu tiko kina veiqaravi. Cagi ni Yalo Tabu, kakua ni vakacalakataka. Talevi keda tiko mai kina na Kalou. Sega wale ga ni vanua o Lovoni, Ovalau raraba. Me vakalougatataki keda vata tiko na Turaga. Vinaka vakalevu sara. Vata tiko na vakacegu ni Tamada na Kalou sa cecere sara.